Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 9. Һарын литэ 12, һагба. Шара бишэн үдэр табан шара мэнгэтэй, галда һуудалтай. Энэ үдэр адуу малда, һүмэ, дуган, субарга бодхоходо, тангариг абахада, хүүгэдтэ нэрэ үгэхэдэ, наймаа хэхэдэ, гэрэй һуури табиха ба гэр барихада, худаг малтахада, барилгада зониие абахада, соёлой ажалда, мүрысөө хэхэдэ, түрэ наада наадахада, хэшэгэй далга абахада һайн. Сэрэгэй албанай хэрэгүүдтэ, эм бүтээхэдэ, уһанай аюулһаа хаалта хэхэдэ, мал адуу худалдахада, наймаа хэхэдэ, газар хахалхада муу. Үһэ абахада муу, үбшэн хүрэхэ. Харгы замда гарахада муу. Үхэр, луу, нохой жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан һайн ажаһуугты. Баяртай.